Sali zot tou! Nou ena plezir pou partaz nou reset cheese ball ou kroket fromaz an kreol morisien. Pou anviron 50 kroket, nou pou bizin 2 kop ou anviron 300 gram lafarinn, 6 gro kouyer diber, 250 gram fromaz cheddar rape, fromaz mozzarella koupe an peti kib ki opsionel, 1 gro kouyer baking powder, de dizef, breadcrumb, ditin ase finnman, persi ase finnman, disel e delwil. Pou koumanse, taminn lafarinn e melanz li avek enn gro kouyer baking powder. Mintnan, dan enn gro karay, sof 2 kop delo, azout enn ti kouyer disel e 6 gro kouyer diber. Kan li koumans bwi, bes dife net, azout lafarinn, melanz li bien e les li kwi pou ankor 2 minit. Apre ki finn tegn dife, azout ditin e persi finnman ase. De dizef. 250 gram fromaz cheddar rape e melanz tou. Avan ki lapat la refrwadi net, pran enn gro kouyer lapat, azout enn kib mozzarella omilie e fer enn boul. Zot kapav osi pa servi mozzarella la. Pas li dan breadcrumb e met li dan friz pou omwin 2 zer-tan avan frir. Frir li lor dife mwayin ziska li vinn maron dore. Nou espere zot finn kontan sa ti reset la. Pa bliye like li e partaz li. Vwala, ankor de reset ki zot kapav eseye pou Ramadan. Mersi e a la prosenn.